Tuni October kha ni 4 ni, 2020 a biakinn siangtho sungah a tate hong kaikhawm i Topa minthanna khempeuh tang masa ta hen. Lai Siangtho simna nei in ah, thulute gen in ah, Pasian thu a tha i lahkhawm ding a, Pasian i zahtakna in ah i vekin ah dingto dingin hong zawn nuam ing. Tuni ni thupi mahmah ni hi in ah, October kha dingin ah nipi masa hi a, nekkhawm zong om ding hi. Siapipa Sia Michael hun zat ni ding hi in ah, a taksa hat lo hi mah leh Topa'n hatna hong pia in ah, tuni eite laizang a om a i lungdam a, nekkhawm hong pia zo ding ahih manin nakpi tak i lungdam a. Kum khat sungah kha kua sinsen Topa'n hong zawhpih ta mate. Kha kua sinsen Topa'n hong zawhpih ta, kha nih bekbek om lai maw, bia hiang kum i cihcih pen. Hiah, October kha thum om lai suak ve maw. Kha thum sungin ah Topa'n a lamdang takin ah leitungah na sem lai ding, i khua sungah na sem ding, i pawlpi sungah na sem ding a, tuni in ah eite laizangah Kha Siangtho na hong sem ding hi. Amen. Tuni in ah kha thak ah, kha thak nipi ah Pasian thu i ngaihkhop ding in ah ka lungsim sungah bang thulu hong kiging ka hiam cih leh, singlamteh thu, Jesu Khazih singlamteh thu cih bulphuh in ah thu i gen ding a, Lai Siangtho mun thum khawng kong sim nuam a, i sim masak dingin ah Philippi Lai Siangtho a lian 2, Philippi laikhak a lian 2 a neu 6 pan a 8na i sim masa ding a, tua khit ciangin ah Korin masa lian 1 18 cih bang i sim lai ding hi. Philippi laikhak a lian 2 a neu 6na ah, Khazih Jesu tawh eite i kipawlna hang, sorry, Efesa sim kha ing ei. Philippi laikhak a lian 2 a neu 6. Jesu Khrih, Jesu Khazih in Pasian pianzia nei napi-in Pasian tawh a kizakim theihna dingin thatang hat thu a suang kei hi. Amah kiniamkhiat tawmzaw a, nasem lim a hong puazaw hi. Mihing bangin amah hong kibawl a, mihing tektek mah a hong sun hi. Amah hong kiniamkhiat tawm a, singlamteh tung nangawnah sih ding a teel hi. A nihna Lai Siangtho dingin ah Korin masa lian 1 a neu 18. Bang hang hiam cih leh sihna a thuak mite adingin singlamteh tungah Khazih sihna thu pen a haihuai thu ahi hi. Ahi zongin hotkhiatna a ngah eite adingin Pasian vangliatna ahi hi. A thumna dingin ah Galati laikhak a lian 6 a neu 14na sim lai ding hi hang. Ahi zongin keimah in ahih leh singlamteh tungah i Topa Jesu a sihna thu bek mah ka kiselhpih hi. Bang hang hiam cih leh singlamteh tungah ama sihna hangin kei adingin leitung thute misi banga, kei zong leitung thu ah misi mah ka bang hi. I simkhiat a humopsa Lai Siangtho Topa'n a za ngai mimal khat ciat adingin thupha hong piaksak ta hen. Thungetna hun tomno zang nuam hang. Halleluiah, Topa Pasian, tuni-in na mite mai-ah, aw Topa, na mi, mawhnei mite nong tatkhiatna dingin singlamteh tung na teelna thu ahi zongin, Calvary mual na teelna thute ahi zongin, a lamdang takin hih thu hangin na mite sungah nangma hopihna om ta hen ci-in Jesu Khazih nangma min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. Lungdam hi, vekpi-in tu kik ding hi hang. Thu masa in ah i thugen dan ding ka gen masa nuam a, khat veivei i thugen nop loh teng khawng, gentehna i zat teng khawng pen i gen taktak dan a, a thupi a hong kilaksak zawsawp thei in ah. Tuni in ah Jesu singlamteh thu gen ding hi hang. Bang hanga Jesu singlamteh ci ka hiam cih leh, Jesu singlamteh hi lo, singlamteh tam cih taka tam ahihna hang hi. I gen ding thu pen Jesu singlamteh thu gen ding hi hang. Tua tak ciang Jesu singlamteh thupitna thu zong gen ding hi hang. Jesu singlamteh a vangliatna thu zong gen ding hi hang. Singlamteh tungah a si kua taktak hi hiam cih zong i gen theih bangin ah i gen sawm a, tatkhiatna sisan kua tungah kipia hiam? Tua tatkhiatna sisan pen, nang le kei hong tatkhiatna sisan pen kua tungah, kua tung pan hong tankhia hiam cih zong genkhak sawm hi hang. Tua khit tak ciangin ah singlamteh tunga thupiang khempeuh lungkimhuai zah in ah a vekin ah i gen man kei zongin ah, singlamteh tunga a kikhai laitaka thupiang khempeuh zong gen dingin ah kong kigindan hi. I thukhupna ahih leh bel, singlamteh tung pana Jesu in ah gupkhiatna thubucing hong bawl thute, tuate tawh thu khum dingin ah i lungsim sungah kiging ding hi hang. Ahih leh singlamteh tawh Lai Siangtho sung i pai ma deuh in ah, leitung vai-ah singlamteh tawh kisai in ah, leitung vai-ah bangci bangin ah om hiam cih tawmkhat en pak hi lehang. Tu laitakin ah leitung bup ah UN, United Nations kipawlna gam 193 bang om hi. Hih gam 193 sungah gam 24-te in ah amau i gam lan tungah singlamteh nei uh hi. Singlamteh kithupit ngaihsut ei mate, amau gam lan tung ngiat ah, national flag ngiat ah singlamteh a suang gam 24 bang om in ah, biakna, amau biakna nam, hih ka gam uh biakna in hih hi cih bang dan in ah, biakna lan ngiat a neite sung panin ah, gam 31-te in ah Khristian ahihna uh lak ngiat in ah, gam 31-te in ah singlamteh lian zong hi tuan loin, ahi hangin ah, Khristian ahihna uh kilangsak in ah gam 31-te in ah biakna lan, Khristian ahihna uh lan tungah na na gelh uh hi. Muslim gam, gam 14-te bangin bel Muslim gam ka hi uh hi ci ngiat in ah amau i gam tungah amau i lan, gam lan uh nei uh hi. Cyrus kumpi a laih Darius the Great, a kici Darius kumpipa in ah Babylon gam a lak khit tak uh ciangin ah Babylon kimakaihna dan in ah a gam makaih nawn loin Persia gam makaihna dan in ah a makaih tak ciangin ah gam upadi tampi tak kilah in ah Babylon-te honkhat in ah Persia-te i ki-uk dan zia langpang uh ahih manin ah Persia kumpipa Darius the Great a kici Darius khatna in ah Persia gam a langpang mi 3000-te singkhuam tungah, singlamteh tungah that hi. Singlamteh thu, Jesu sih ma singlamteh thu a gen hi hang. Tua tak ciangin ah Rome kumpi BC 63 kum kim pawl in ah Pompey a kici in ah Rome kumpi deihtakin hong pankhia in ah Julius Caesar in ah bang thukhun hong nei hiam cih leh, amau Rome-te thukhun ah hih Rome gam ki-ukna a langpang mite, Rome gam ki-ukna a deih lo mite, a langpang mite pen singkhuam tungah ahi zongin singlamteh tungah thah hi hen ci-in ah thukhun hong bawl in ah tua laitakin ah Judah makaite, Israel-te, Farisaite 1800, 2800 bang singkhuam tungah na that ngei hi. Ang i gen ding pen Jesu singlamteh i bulpi ding hi. Julius Caesar a kici tua a zalaihpa August Caesar ci Rome kumpi hong khangkhia leuleu hi. Hong khankhiat tak ciangin ah dan hong puahto leuleu in ah, hong puah tak ciang tua amau hun laitakin ah Rome gam ki-ukna zia man a sa lo, hoih a sa lo, Rome citizen ahi lo sila pawlkhatte 30000 kim bang singlamteh tungah, singkhuam tungah that hi. Tua ahih manin ah Julius Caesar ahi zongin, Augustus Caesar ahi zongin ah Rome kumpi a langpangte singlamteh tungah tua bangin that ziahziah ahih manin ah leitungah aw, singkhuam tungah kithahna, singlamteh tungah kithahna cih pen kilipkhap mahmah in ah, Rome te ngeina pen leitungah khauh cihtakin a hong khauh in ah, leitung mi khempeuhte in zong zahtaksak in ah, nakpi takin ah kihta mahmah uh hi. Tua hun laitakin ah Rome te minthan mahmah laitakin ah Jesu hong suak in ah, Jesu thu den ciang gen ning hi hang. Thuhilhkikna a lian 17, a neu 1 pan a 13 i sim tak ciang, Judah te ngeina, Israel te ngeina, Mosi ngeina ah mimawh khat pen Pasian thu mang lo, Pasian khat bek om hi cih Israel mite in a up kim lai, Pasian tampi tak om hi cih upna a gen om leh, a um kham leh, Pasian thukham panin ah a pial kha om a leh, mi nih in ah hih pa pen a si ding kilawm hi, Pasian lehpan hi, Pasian thu mang lo hi, Pasian thukham mansa lo ahih manin ah, ci-a mi nih in ah hih pa thah ding kilawm hi a ci a leh, suang tawh kidenglum ding hi ci hi. Pasian thu a khauh dan. Bang hang hiam cih leh, dan, Pasian in dan neihna, Pasian ngeina nei in, thukhun nei in, thukham ngeina nei a, Pasian ama thukhun, thukham a zui lo, a zang lo mi khempeuh pen thah ding cih hi zel hi, Mosi te hun lai-in. Ahi zongin mi nih in ah hih pa pen thah cing hi, tidan piak ding kilawm hi a cih laitakin, mi khat bekbek in ah, tua bangzah in thah ding kilawm sam kei e, thah ding taktak ciang mawhna lianpi hi kei e, a cih khak zenzen leh tua pa kithat lo ding hi ci hi. Tua tak ciangin ah thah cing maw, thah cing lo maw cih pen mi khat a mat tak uh ciangin ah, Judah te ngeina, tua mawhna a zongte in ah, a mawhna thusitte in ah, thudongte in ah kimkot uh in ah, mawh nei nuai kei leh mawh nei pa pen a laizang bawk koih hi ci hi ve. Amau ngeina, a laizang bawk koih in ah mawhsak zihziah in ah, thah cing mah hi ci a thah ma deuh in ah, a mawhsakna gen uh hi. Jesu hun laitakin ah Jesu zong thah cing mah hi. Hih pa pen Pasian bangin kibawl hi. Pasian i up, Pasian khat bek hi in ah, Pasian khat bek i up laitakin Pasian bangin kibawl in, a mai sanggamte i thei a, nu le pa i thei a, i Pasian hong neu bawl ahih manin ci-in ah kimkot uh in ah a laizang a koih uh hi. Ahi zongin Thuhilhkikna lian 17na ah a kigen mah bangin a mawhsak ding bek om a, hih pa mawh lo hi, thah ding cing lo hi, a ci ding khat zong om lo ahih manin ah thah dingin thu kikhen hi. Nungzui 12te in ah thah cing lo hi zong ci ngam lo uh hi. Nungzui 70te in zong Jesu pen thuman ahi, mawhna nei lo hi zong ci ngam lo uh hi. 4000 a vakte in zong Jesu mawhna nei lo ci ngam lo in, kuamah mah khat beek in Jesu pen mawhna nei lo a ci om lo ahih manin migilote tungah thah dingin ah kipia hi zen hi. Jesu in gim a thuak laitakin ah a gei a gum ding khat zong om lo takpi hi. Mosi thukham in ah Jesu honkhia zo lo hi. 1400 kim tak ciangin ah missionary te a tuamtuam na cia kikhen thangte sung pan Japan gam hong tun tak uh ciangin ah Japan gamah amau Japan ngeina biakna Buddhism, Shintoism cihte khauh mahmah ahih manin ah Khristiante a tun tak ciangin ah, missionary te a tun tak ciangin ah kumpi upadi ah bang kigelh hiam cih leh, hih Khristian a kici hong paite pen bel ei gam upna tawh kituak lo ahih manin ah singlamteh tungah that ding hi hang ci-in ah amau gam upadi sungah om hi ci-in ah kigelh hi. Japan gam bek tham lo-in ah Christian missionary tuamtuamte a tuntunna uah a tuamtuam in ah kithat in ah, a khel theithei in kithat in ah, tuate sung pan singlamteh i gen nop hi a. Singlamteh thu tawh kisai in ah Jesu Calvary mual singlamteh tung a sih ma-in ah Lai Siangtho sungah bangci banah singlamteh thute om hiam cih tua tawm en to ding hi hang. Lai Siangtho sungah a masa penpen Paikhiatna a lian 6na sungah singlamteh vai tawh kisai a masa penpen Pasian hih bang gen hi. Topa in keimah ka hi hi. Egypt gam sal na hihna pan kong paikhiatpih ding a, A vanglian ka ban zakin thukhenna lianpi tawh note kong tankhia ding hi. Tua hileh note in Pasian keimah ka hihlam na thei ding uh hi. A ban zaka kong tatkhiatna pen note in keimah pen Pasian ka hihlam na theihna ding uh ahi ci-in ah Paikhiatna a lian 6 a neu 7 panin ah 8na sungah kimu hi. Mosi Pasian i vangliatna tawh Egypt ah na paikhiatpih in ah lamkal ah sehnel gamah a tun laitak un ah amaute in Pasian langpan in ah Mosi langpan makaite a langpan laitak in ah Pasian in ah ama vangliatna a kilatsakna dingin ah gulgunei khah hi. Tua pen kua khah? Pasian khah hi. Gulgunei khah bek tham lo in ah tua gulgu a nei in ah Israel mite a tuk theihna ding Pasian in phal hi. Pasian in khah i cianga tampi khah cin i gul tampi khah. Evi le Eva a khem dia Satan a gulpi zang. Sehnel gam sungah bel Pasian thu a langpang mite a tun in ah Pasian ah gulguneite khah in ah khah tak ciangin ah Israel mite in Mosi kiangah bang hang hih mun sanah a si ding paipih na hi hiam ci na sa lua mahmah uh ahih tak cianga Topa tungah hong kikosak in, Topa in hong damsak kha thei ding hi, hong kikosak in a cih tak ciang Mosi kiko in ah, Mosi a kiko leh gul tampi Israel mibup pen naungek pan putek dong a sim a upmawh uh a gen tak uh ciangin ah teng 20 kim pha ding hi ci. Numei le naupang a kisim lo, Lai Siangtho sim dan maw? Numei le naupang sim lo pen teng 6 bang pha ci mate. Numei le naupang tamzaw kan lai cianga teng 20 kim pha ding ci. Tua teng 20 kim ding pen gulgunei in ah a tuk tak ciangin ah a damna dingin ah Pasian in ah singkhuam khat bawlsakin, singkhuam tungah dalgul khat bawlsak a, mi tam bangzah takin tam phial mah ta se leh Israel mite damna dingin ah dalgul khat bek Topa in a lim pia hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Bangzah takin emergency case ahi phial zongin khat sangah a tamzaw Topa in bawl lo in ah dalgul khat bek bawl a, hih dalgul a en mi peuhpeuh bangzah takin gulgunei in a tuk hangin ah dam ding hi ci pen Pasian in nasepna hi. Topa minthanna tang ta hen. Mi tawm, mi tu teng 20 in ah tua dalgul khat et dih bel a hun la mahmah ding ngaihsun ing. Nashville khuapi pen lian mahmah i ci hi. Teng 5 kim bek hi. Nashville city area sunga population pen teng 5 kim bek ahi ve. Teng 20te gulgu a vek uh a ci nak hin a damna dingin ah Pasian in ah tampi tak piangsak tuan loin khat mah piangsak a, upna a nei mite in tua dalgul tungtawnin ah upna tawh en in a muh tak uh ciang damna ngah hi cih pen Sawhang a lian 3na sungah Jesu in na gen kik a, tua dalgul a kikhai mah bangin mihing tapa singlamteh tung kikhai dinga a um mite in sihna hi lo, tawntung nuntakna ngah ding hi ci. Topa minthanna tang ta hen. Tua leh Jesu, a Jesu tung nai kei deuh ni. Dalgul pan kua kiang tung khat om lai. Esther kumpinu hun tak ciang, Mordecai te, Nehemiah, Esther te hun tak ciangin ah Haman in ah Mordecai bawlsia nuamin, Israel mite bawlsia nuamin a thahna dingin ah singlamteh pi 70 a sang bawl hi. Nidangin ah tua bangin kithahna om ngei lo hi mah ta se leh, gamdang mite in ah Pasian mite a bawlsiatna dingin ah sing sang mahmah, singkhuam sang mahmah a bawl tak ciangin ah Pasian in ah Israel mite a hotkhiatna le ama vangliatna a kilatsakna dingin ah tua singkhuam tungah, singlamteh zong hi nai lo tua lai-in, singkhuam tungah Haman hong kithat hi. Jesu sih ma singkhuam kizat dan a gen hi hang, lamdang hi. Jesu nasep hong kipan ta. Hong kipat tak ciangin ah mi pawlkhat in Jesu nungzui nuam uh hi. Jesu um uh hi. Jesu pen cina damsak theipa, Jesu pen na lamdang bawl theipa, Jesu pen a lamdang mahmah Messiah zong hi kha inteh, kamsang khat peuh zong hi kha inteh cinah seihhuansa mahmah, lunglut mahmah in a zui nuam tek uh hi. Tuate sung pan honkhat inah, Topa aw, na nung hong zuisak in. Ahi zonginah ka pa si ahih man ka pa hong vuisak pawlna, tua ka pa ka vui khit tak cianginah nang na nung zuisak in, ci ahi zong. Ka nasep pen laklawh lua mahmah in ka nasep khit tak cianginah, ka zawh khit tak cianginah nang zui ning, cih bang ahi zong Jesu nung zui dinginah pawlkhat in na na kun hi. Ahi zong Jesu in bang ci hiam cih leh, Mate lian 10 a neu 38, Luka lian 14 a neu 27-na, mipi tung khempeuh a gen hi, a za, a thugen a za mi khempeuh tawh bang gen hiam cih leh, ama singlamteh pua kawm lopi in ka nung kuamah in hong zui thei lo ding hi, ci. Jesu singlamteh tungah kithat nai lo hi. Singlamteh zong pua nai lo hi. Ahi zong singlamteh thu pen Rome-te ki-ukna khauh pai khin lua mahmah in mi khempeuh inah singlamteh omzia thei hi. Singlamteh omzia tel mahmah khin uh hi. Tua man ka nung hong zui ding mi khatpeuh inah ama singlamteh pua kawmsa hong zuih nop kei leh, hong zuih ngam kei leh, a puak ngam kei leh ka nung zui suak thei lo ding hi. Kei pen kilemna a khah ding hong pai ding um na hi uh hiam? Kilemna khah ding kong pai kei hi. Pa le tapa, teek le mo a kitawngsak, a kikhensak ding hong pai ka hi, ci hi. Jesu in lamdang e. Tua genna a deihna bang hiam cih leh, nambat khatna, Jesu nambat khatna koih ding cih a deihna hi. I nuntakna khempeuh, na lungsim, na kha khempeuh, na hatna khempeuh Topa na it a cih mah banginah, na khempeuh ah Jesu a khatna a koih ding Topa nang le kei hong deih hi. Topa minthanna tang ta hen. Gen to zalzal ning, hun ummawh sang tai zanzan zel inah. Tua leh, dena pen mipi tung khempeuh a gen ahi ve. A nungzuite kaikhawm inah, ci ahi ve, a nungzui 12-te kaikhawm in khatvei bang gen hiam cih leh, ama singlamteh pua kawm lopi in ka nung kuamah in hong zui thei lo ding hi, ci-in ah gen kik hi. Mate a lian 16 a neu 24. Mi khatpeuh ka nungzui a suah nop leh ama deih bangin gamta nawn loin amah a singlamteh kisuan in hong zui ding hi, ci-in ah gen hi. Tua pen mipi tungah a gen loin a nungzuite tungah a gen hi. Tua pen Sawltak Paul Lai Siangtho simna, kei pen Jesu tawh singlamteh tungah kilhcipin ka om hi. Ka nuntakna pen, ka nuntakna i deihna khempeuh pen singlamteh tungah kilhcipin om hi, ci-in ah Sawltak Paul in ah Jesu i deihdan, nungzui a suah ding dan zia Jesu in ah gen hi inteh, tel mahmah hi inteh. Tua bangin ah Galati Lai Siangtho a lian 6 a neu 14-na sung hong gen hi. Tua leh Jesu pen singlamteh tawh kikhaina i bulpi, thu bulpi ah taito ni in ah. Dena ka cih mah bangin ah, bang hangin ah Jesu pen singlamteh tungah kithat dingin thu kikhen hiam cih khatna, Judah-te ngeina tawh Jesu a kithat ding hileh pen singlamteh tungah kithat lo ding hi. Bangci kithah ding? Suang tawh kidenglum ding hi. Ahih kei leh Judah-te in ah criminal, mawh nei mi khat tidan a piakta uh ciangin ah suang tawh denglum, ahih kei leh amau minam pan hawlkhia, amau minam sungah, amau community ah koih ngiat lo, amau i kipawlna, siatna nopna, biakna vai kipawlna khempeuh pan hawlkhia, amau minam hi nawn lo. Tua bangin ah thu khen, a thah kei vua leh zong. Jesu in ah pianpih mittaw a damsakpa Johan a lian 9-na bangah pen, a Jesu in a damsak tak ciangah Jesu tawh kipawl ding ngaihsun uh ahih manin ah, Jesu tawh kipawl ding ngaihsun bek tham nawn gen uh ahih manin ah tua a damsak mittawpa in pen, Jesu a damsak ahih lam gen ngam pak lo. Tua a damsakpa pen Farisaite le biakna makaite in kan cih tak a kanna uh pen Jesu tawh kipawl khempeuh pen Judah-te kimakaihna sung panin ah hawlkhia nuam uh ahihna hang. Tua ahih manin ah Rome-te in ah amau citizenship, gam mihna a nei mite singlamteh tungah that lo ci-in ah. Tua ahih manin ah Jesu in ah amah mihing mah ahi ve maw, Pasian, i Lai Siangtho simna, Pasian hi kim lai, a Pasian vangliatna khempeuh mah khahsuah ngam lah kei ning ci loin, a vangliatna tawh hong pai loin sila lim bangin hong pai in, mihing bangin hong pai a, mihing tektek mah hong sun hi. A cih mah bangin ah mihing danin ah hong pai tak ciang mihing hong suak a, tua mihing a suak pen nang le kei mah tawh kibang lianin ah mawhna i neih loh buang a vek khempeuh ah Jesu pen mihing hi cih pen tawmcik gen nuam ing. Pasian pen kha hi, Johan a lian 4 a neu 24 na. Pasian kha ahih manin ah mun khempeuh a om Pasian hi. Om lohna khat bek nei lo. David in ah vantung a pai hang Topa na om hi. Sheol ah sihna, sihna guam sungah lupna bawl leng zong tuipi tawh na om veve ding hi, om lohna khat bek na om kei hi. Nangmah omna pan koici buk thei ding ka hiam? Mun khempeuh a om Pasian pen Pasian kha ahi cihna hi. Tua Pasian kha ahi pen kha nuntakna tawh om ahih manin ah ei taksa pen Pasian nei lo hi. Sisan nei lo. Ei guh le tang dan Pasian in nei lo. Mary gil sungah hong suah masiah. Tua Pasian mun khempeuh a om pa pen mihingte thah thei dingin ah, mihingte mawhna pan hong tatkhiat theihna dingin ah mihing ah hong suah in ah Mary gil hong sung kawm a, sisan mihing hong neihna a masa penpen koi pan hi ding? Mary gil sungah om a kipan hi pan hi. Tua masiah mihing hihna Pasian khat vei beek nei ngei lo hi. Tua ahih manin ah mihing gil sung hong suak, hong kawm in ah, hong suak in ah, hong khang thei in ah, a gilkial thei in ah, kap thei in ah, tua tak ciangin ah tawl thei in ah, heh thei in ah, ci mai ni aw. Tua tak ciang sam khawng nei en, ei neih khempeuh a vek a, a kim sitset a nei. Mawhna lo buang. Tua leh Israel mite muhna a vanglian mahmah Pasian pen tua Joseph te innkuan a va hih ding pen amau up hak lua mahmah e. Amau tua a Pasian uh a min nangawn zong a sam ngam ngei lo, a pulak mengmeng ngam ngei lo. En bel Pasian pen i kihtakna sanga lawmta i bawlna lianzaw e, ei tu hunate. Bang hang lawmta bawl? Aman lawmta hong bawl in. A min en lo pahpah e, i ut hun cianga Jesu ci mate, i ut hun cianga lawm hoih pen Jesu ci-in lawm bawl in. Israel mite in Pasian pen lawmta bawl ngam ngei vet lo. A vanglian mahmah Pasian, a min a lawhkhelh khak uh leh si dinga a kingaihsun uh tu dongate. Rabbi a kici, Topa Pasian Topa khat bek hi ci hilhcianna a neipa genna ka ngaih leh lamdang ka sak dan, Pasian min a kihtak dan uh. Pasian min Yahweh, Elohim cih pen tun hong hilhcian ding ka hih manin a min ka lawh loh phamawh hi. Topa aw, ka mawh nang maisak in. Hih ka thugen a za ngai mite in zong hih hilhcian loh phamawh ahih manin, a min ka zat loh phamawh ahih manin ah, Topa aw, ka kam ka gen hong maisak in. Ci masa ta ngial, tua a cih khit a cia Yahweh cih khong a lo ngam pan hi cia nai ve tu hunate in zong. Pasian pen lawm dia ngaihsun thei lo in, kihtak cih tak kihta, lauh cih tak a lau uh in, tua kim lai nang le kei in ah lawm aw ci ziauziau, bang hang? Mary gil sung kawma hong suak Jesu hi in ah, amau tawh kikhawlkhawm ahih tak cianga, amau i muhna khangkhia ahih tak cianga, i siapite khawng happen khawng tawh hong om in, pingpong khawng sat, video game khawng kibawl mate. Kei bang Sia Buai tawh ci mai ni, a gentehna lai a man lang gen ning in ah, amau zum ah ei zong i lut hun hong tam pian ta. Khatvei ka lut leh amah video game na kimawl a cim phawng, a tute a ban ama kimawl zong khol lo dia, tute kimawl khat hi ngi ding e. I siapi zahtak mahmah pen ama khan ah ka va pai pak leh happen tawh na na om in ah video na game na kimawl in e. Siapite zong i dan a kimawl thei maw le. I lungsim sungah om e. Bang hang? En ah ama i nisim nuntakna kingaihsun loin a siapi bek kingaihsun in, siapi pa zong mihing mah na na hi maw kai ve. Tua Pasian pen mihing a hong pai tak cianga sungten bek tawh om. A pa i, Joseph te i lettama khawng huh a om tak cianga tua pen Pasian banga Pasian min a lawh ngam mengmeng lo uh. Pasian a muh ding haksa mahmah. Kawmkal sung pan amah Pasian na na hi gige in ah, a vangliatna tawh hong pai loin sila limla hong pai tak ciangin ah sila taktak mah hong sun ahihna hangin ah Israel mite in thei lo ahih manin ah singlamteh tungah thah dingin ah Pasian nasepna zong hi in cin ama nungzui 12 panin ah khat in hek hi. A hek ding bel theikhol hi. A hang a, a hek om kei leh Jesu pen thei thei mahmah lo ahih manin ah a nap masiah tua ka nappa pen Jesu hi ding hi ci-in Jesu pen Gethsemane huanah a hek dingin a pai, a man ding a pai tak uh ciang ah man thei lo lai uh hi. Thei thei lo lai uh hi. Jesu in Judas Iskariot kiangah na hih ding bangbang hih mengmeng ni, hiah ka om hi ci-a amah man a gen tak ciang man thei pan hi. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Jesu in bang ci hiam cih leh, sihna ding vangliatna keimah mah in ka nei a, nuntakna ding vangliatna keimah mah in zong ka nei hi. A si dingin kei hong ka kiphal a, a nungta ding vangliatna ka nei ci. Tua man Judas Iskariot zong bang zahtakin a hek nop hang, na sep ding bangbang sem in a cih tak ciangin ah hek thei panin ah nam thei pan hi. A mat khit tak uh ciangin ah dena ka cih mah bangin ah tua Jesu pen mawhsakna bekbek genin ah siampite tungah, Kaiafas siampite tungah, Ananias siampite tungah paipih in ah, Pilat mangpa kiangah paipih in ah, Pilat mangpa in ah hih pa a mawhna khat beek om lo hi, thah ding bangmah mawhna ka mu kei hi a cih tak ciangin ah biakna makaite le Israel-te in ah Pasian bangin kibawl hi. Hih biakinnpi pen ka susia ding a, a ni thum ni ciang ka dingsak kik ding ci hi. Kum 40 zong pha nai lo in ah Abraham pian ma-in ka om ci hi. Pasian bang kibawl hi. Pasian bangin ah mite mawhna maisak hi, mite biakna sang hi cihte khawng a kipan mawhsakna, kimkot in ah mawhsakna a bawl laitak un mawhsakna vive ahih manin ah tua mawhsakna in ah Thuhilhkikna lian 17, a neu 1 pan a 13 i cih mah bangin ah mawhsakna vive nei uh ahih man thah ding hi a, ahi zongin nungzuite 12 zong ci khang, thum beek in Jesu pen mawh lo hi ci-in ah na na gen hi leh Mosi upadi ah thahkhuan a om tuan lo ding hi. Ahi zong Jesu pen a kihek man a, ahih kei leh a mante a hat luat man a sih nading thu a kikhen hi lo a, mimawh nang le kei leitung mi khempeuh si bawl lo mawhna mai lo, gansi tawh mawhna mai lo, tusi tawh mawhna mai lo ahih manin ah amah ngiat mah, amah Pasian thukhung a piapa, thukhung a bawlpa'n note na mawh nawn kei uh a cih theihna dingin ah amah mah hong pai ahih manin ah nang le kei tatkhiatna dingin ah amah mah a si dingin ah khensatsa in ah hong pai hi cih ka gen phapha nuam hi. Topa minthanna tang ta hen. Tua leh ama lamah pang ding kuamah om lo tak ciangin ah sih dingin ah thu hong kikhen hi. A kikhen tak ciang dena ka cih mah bangin ah Judah-te ngeina tawh le suang tawh den lup ding hi a, ahi zong amah Judah-te tan, Judah-te bek tan ding hi lo in ah leitung mi khempeuh tan ding ahih manin ah Israel makai, biakna makaite in ah tu laitak a gam a uk Rome-te khut sungah ap hi. Jesu pen Rome citizen, Rome gam hihna nei hi leh singlamteh tawh kithat thei lo lai ding hi. Rome-te ngeina, Rome mite, Rome gam mi hihna a neite pen singlamteh tawh thatkhuan om lo in ah sila le gamdangte bek thatkhuan om hi ci hi. Tua man Jesu pen mihing hihna zahzah i cih mah bangin ah amah a nu zong Judah suan hihna, a pa zong Judah suan hihna, Israel minam sit hi a, Rome citizen zong la lo in ah Rome-te khut sungah a ki-ap tak ciang Paikhiatna lian 6 a neu 6na sungah a vanglian ka banzak note kong tan ding hi a cihna a tangtun theihna dingin ah singlamteh tungah thah dingin ah thu hong kikhen hi. Topa in minthanna khempeuh tang kik ta hen. Tua leh mi khatpeuh in ah ka nungzui a suah nop leh ama nisim singlamteh puakawmsa in hong zui hen cih a kam bek tawh gen loin tatkhiatna dingin ah tua singlamteh midang kisuan loin ah bangzah takin gikin bangzah tak haksa phial mah ta se leh zan thapai in kithat, kisat in ah a sisante kangcip phial zahkhop dingin ah luangkhia phial mah ta se leh midangte kisuan loin ah Jesu in ama kithahna ding singlamteh pen amah mah in hong pua hi. Amah mah in Jerusalem panin ah Calvary mual dong hong pua in ah tukpih zel in ah pua zel in ah tukpih zel in ah, ute naute aw, keima nung hong zui ding mite in ah ama nisim singlamteh pen hong zui hen a cih tua haksatna ci mai ni. Eite tung bek a hong suan hi zenzen lo in, amah mah in tua singlamteh pua hi ci pen ka gen nuam hi. Calvary mual hong tungto ta ci ni aw. Calvary mual i cih pen nungin zong gen ngei ing inah, Mangpau hi lo hi. Ei pau zong hi kei, Kawl pau zong hi kei, Latin pau hi. A hang i kamah Latin pau en zang pahpah mate. Kawl pau bel lungvuah zang nawn kei ni ci bang dan khat a, pau dang pau zang lo di cianga Calvary cih khong pen nuamsa mah a, mah i zat ziauziau, la khong mah i sak ziauziau. Calvary mual tun tak uh ciangin tua Jesu singlamteh bek singlamteh na na hi lo. Singlamteh singkhuam na tam lua mahmah. Luguh na tam lua mahmah, bang hang? Rome te inah amau i gam mihihna tawh kituak lo, gam ki-ukna makaihna tawh kituak lo te a that tak uh ciangin mipi muh ding na that sese uh ve. A kilang taka that uh. A paisuk ten mu ding, a paito ten mu ding. Tua pen Jesu bek hi lo. Mimawhte a kithah limlim tak ciangah mipi muhna munah kithat ahih maninah Calvary mual cih pen mual minthang hi lo hi. Mual gamla lawmlawm, mual gamla lawmlawm zong hi lo inah Jerusalem tawh kinai mahmah inah mite in a paikawmsa a muh theihna zelna mun uh hi. Tua mun sanah a kithah tak ciangin ah Jesu a kikhai tak ciangin ah mi nih tawh kikhai khawm a, amah a laizangah kikhai hi. A laizangah kikhai inah singlamteh tawh kikhai khit tak ciangin ah tua singlamteh thu ka cih hangin ah botany gen ding hi lo mate. Botany cih tak ciangin ah singkung tapak namcin khempeuh bang namkung ahi a, bangci tua singkung pen bangci khanto ahi a, bangci sih baih ahi a, a zung bangci om ahi a, cih namteh a gen ding hi lo. Ahi zongin ah tua Jesu singlamteh pen a tuam singlamteh zong hi lo, the cross zong hi lo, a cross. Manglai in ah definite article a kizat leh a thupi mahmahte bek a kizang ahi ve. Jesu singlamteh pen singlamteh a tuam phadeuh hi peuhmah lo, singlamteh a thupi zaw diak zong hi lo, the cross hi lo in ah a cross. Singlamteh maimai khat hi lel ahi ve. Tua singlamteh maimai khat migilote tawh a kithahna dan, a singnam kibang lel, a singlamteh kibawl dan kibang lel. Migilo penpente a kithah bangin ah thah dingin ah Jesu kikhensat a, migilo nih tawh kikhai khawm hi. Singlamteh tawh kikhai khit tak ciangin ah singlamteh tung a tun khit zawh Jesu in kammal sagihte a tom thei pen in ah hong gen ning in ah. Nambat khatna, Luka lian 23 na 34na, Pa aw, amaute in bang hih cih thei lo ahih manin a mawhna uh na maisak in. Hih Khazih tatkhiatna ah haksatna, satna, bawlsiatna khempeuh a thuak dingin Pasian pen mihing bang hong paina, tua mihing pen actor menta a sem hi lo, amah in a thuak taktak mah. Mel Gibson te in ah Jesu ka bawl ahi ve, Jesu ka nam tampi tak om. Tuate in en leng The Passion of Christ a kici bangah, kei bangah tawp dong kei di haksa sa, sisan nak luanluai ciangah i muhna ah. Ahi hang amau menta, actor hi in a thuak taktak hi lo. Computer trick tawh kihih, sisan a luang ziahziah dan ding a kibawl. Jesu pen actor hi lo, aman a thuak takpi, ama tungah a kisat takpi. Tua sat theih ding, sisan luang theih dingin ah cikmah hunah sisan nei ngei lo, cikmah hunah mihing a na hi ngei lo pen Mary gil sungah hong suah tak ciang tua Pasian pen mihing ahih manin ah, Pasian mihing, God man ahih manin ah, a mihing hihna le Pasian hihna ama sungah mi khat bek ahih hangin ah hihna nam nih nei a, two natures, dual natures a kici, mihing hihna le Pasian hihna ama sungah kopkhawm ahih manin, Pa aw, amaute in bang hih cih thei lo ahih manin a mawhna na maisak in. A kammal masa pen hi. A nihna kammal pen a gei-a migilo nih a kikhaite sung pan khat in um ahih manin ah, a man takpi kong gen a, tuni in ah Paradise ah kei tawh na omkhawm ding, na omkhawm hi ci. A kammal a nih veina a pauna hi. Bang hang a hih gen thei hiam cih leh tua mimawh nih veve sung panin ah tua khat pa in ah, Topa aw, Pasian Tapa na hih takpi leh nang le nang kihonkhia inla kote zong honkhia in. Ci a kammal pen a taktak hi na, kammal hoih tawh kibang hi. Amah kihonkhia ding, tua ciang ei hong honkhia ding. A gei in ah, nang Pasian kihta lo na hi hiam? Nang le kei pen i mawhna hanga a si ding hi a, hih mawhna a nei lo, aman mawhna khat zong nei lo hi, a cih khit tak ciangin ah, Topa aw, na gam na tun ciangin kei hong mangngilh ken, kei hong phawk in, ci. Tua mun sungah Jesu in a kammal a nih veina singlamteh tungah gen pen bang hiam cih leh, tuni in ah Paradis ah kei tawh na om khawm hi. Ute naute, hih pa in ah kei hong mangngilh kei in, kei hong phawk in a cih mah bangin ah, nang le keite in i nuntakna i hu a bei ma deuhin Pasian tungah i pulak ding i husan tawpna pen ngaihsun khawm leng ka ut hi. Topa aw, hong mangngilh kei in i cih ding bang hiam? I kikhop lohnate, Topa aw, ka kikhawm man kei hi, tuate hong mangngilh kei in i ci ngam diam? Topa aw, nang kong taisannate hong mangngilh kei in ci ngam diam? Tuate hi lo hi. Migilopa in ah a mawhna bawlna khempeuh hong mangngilh kei in ci hi lo in ah, tuni in ah Pasian kong um a, ka Honpa ka Gumpa in kong um hi. Tua kong upna, ka mawhna, ka kisik kikna le nang kong upna hong phawk gige in aw, a ci ahi. Topa in ah mawhnei mi khempeuh it napi in i mawhna deih tuan lo hi. Mawhnei mi khempeuh it napi in mawhna a kisik kik mite bek maisak nuam a, i mawhnapi mah tawh i nuntakna, i husan tawpna i phial zongin ah Topa kiang a zuan thei kimciat in Topa na hong sem ta hen. Minute 15 sung, minute 10 sung khawng gen lai ning ei. Kammal a thumna, bel gen man nawn kei ni in ah. Singlamteh tung panin ah amau a nungzuite lakah a nusia het lo a na zui geigai khat om ahi ve. It zaw hang. It zaw hang nu zong om. Mary thum khawng om hi la kilawm. Tua leh it zaw hang nu kiangah, na gei-ah na tapa om hi, ci. It zaw hang kiangah, na nu om hi. I nu zong ci lo, na nu om hi, ci. Tua pen a kammal a thumna. A kammal a lina ah, ka Pasian, ka Pasian, bang hangin hong taisan na hi hiam? Mate 27 a neu 26na ah, ka Pasian, Eloi, Eloi, lama sabakthani, ci-in ah, ka Pasian, ka Pasian, bang hang hong taisan na hiam, ci a. Bang hangin ka Pasian, ka Pasian, bang hang hong taisan hiam ci thei hiam cih leh, mun khempeuh ah om Pasian ahihna tawh mun khempeuh ah om ahi hang, mihingte tatkhiatna dingin ah amah mah singlamteh tung thah dingin ah a om laitakin ama sung pan a paikhiat kisam ahih manin ah, mun khempeuh a om veve Pasian ahi hangin ama sung pan a paikhiat ding kisam ahih manin a si theihna dingin ama sung pan a kha a paikhiat ciang si ding hong tan thei ding ahih manin ah, ama sung pan a paikhia pen, ka Pasian, ka Pasian, bang hangin hong taisan na hiam, ci. Hih mun sanah a Pa vantungah om in, a ta a nuai a si, a Pa in a en ngam lo hi lo hi. Mawhnei mite tatkhiatna dingin ah a sung pan a Pasian kha, ama Pasian hihna a pusuak kei leh si thei lo ahih manin ah, si thei lo ding ahih manin a sunga om a Pasian hihna a taikhia ding hi ta hi. A ngana, ka dangtak hi, ci hi. Johan lian 19:28na, ka dangtak hi. Den ciang tua i khupna lamah bel gen nuam ing. A kammal a gukna, a zo zo hi, a lu kunin a kha a ap hi. Den ka Pasian, ka Pasian, bang hong taisan na hiam, ci. Ama hihna sungah Pasian hihna le mihing hihna om i cih mah bangin ah, Pasian hihna a paikhiat kisam a, nang le kei zong nuntakna kha nei i hih manin ah, a nuntakna kha pen ap hi ci, a lu kun hi ci. Tua ciang zo zo ci. Tua khit tak ciangin ah a sagihna, Luka lian 23na, 46na, Pa aw, na khut sungah ka kha kong ap hi. Ama sungah om pen a apkhiat tak ciang, a paikhiatsak tak ciangin ah, amah si takpi in ah a luang hawm singlamteh tungah om hi. Si takpi hi. A sungah a kha om nawn loin, nuntakna limlim om nawn loin ah, Jesu pen singlamteh tungah kikhai bek hi loin ah, singlamteh tungah si takpi hi. Topa minthanna tang ta hen. Sihna tong ta ni. Tua hi leh ka thukhupna dingin ah, tua Jesu Mary gil sunga a suak tua mihing, Pasian mihing hong suak pen singlamteh tungah a mihing hihna si takpi in ah, nuntakna nei nawn lo, si taktak. Pasian zong hi lo, mihing zong hi lo, singlamteh tungah si takpi, si taktak. A sih taktak tak ciangin ah, Rome-te ngeina hi leh pen tua singlamteh tungah kikoih suak ding hi a, mi khempeuh in zahpih in ah a muatcip suak ding hi. A mitte vakhu, vak in ah a tu ding hi. Ahi zong amah pen Rome mi hi loin, leitung mi dan hi loin ah, Judah suan ahih manin ah, a sawt loin Sabbath hong tung ding ahih manin, singlamteh tungah khaisuak ding kilawm kei ci-in ah, Judah-te in ah, Judah-te ngeina siang lo ahih manin ah, Joseph, Arimathea khuami Joseph le Nicodemus-te in ah a luang Calvary mual tungah nusia suak loin ah vui dingin ah ngen hi. Ahih leh hih mun santakah a kha ap khin ta hi. A kha tawh hong tan khin. Rome-te ngeina ka gen khak lo, singlamteh tungah a thah peuhpeuh uh pen galkapte in a khe uh a koih tansak hi. A guh kuai tan. Bang hang hiam cih leh si limlim dih. A si na ngai phial leh zong taisim thei lo dih cihna hi a ngeina uh. Jesu kiang a tun tak uh ciang tua galkapte, Jesu pen na si khin ahih manin ah, a nuntakna om nawn lo ahih manin ah, ama khe koih tansak kul kisam lo hi ci-in ah, a khe uh koih tansak lo hi. Ahi zong a veilam le taklam a migilote a khe uh koih tansak hi. Lai Siangtho sungah ama gu le tangte kitan lo ding ci a tangtunna zong hi in ah, a khe koih tan kul lo ahih manin ah ci-in ah, Rome-te ngeina a om lopi, Judah-te ngeina zong a om lopi pen a teipi tawh Jesu nak a sutto tak ciangin ah, Jesu nak panin ah tui le sisan hong luangkhia hi ci Topa minthanna tang ta hen. Den a kha ap in ah a kha paikhiasak a si a, leitung mite ngaihsutna le Satan ngaihsutna a si khinsa khat pen leitung mite i dan tawh hong pai lo in Pasian zia le tung tawh hong pai ahih manin a nakpi sut lo peuhmah in ah Jesu luang kila khe suk thei lo a, a nak a sut tak ciangin ah tui le sisan hong luangkhia hi ci hi. Pasian Adam a bawl tak ciangin ah, hong sawt nawn lo ding. Pasian Adam a bawl tak ciangin ah tungman bawl hi, pongsan bawl hi. Sisan om nai lo hi. Samte om nai lo hi. Guh zong om nai kei ve aw. Tungman bek om hi. Ahi zongin a pongsan, tua a pongsan a suaih pen a nak panin ah hu, rukkha, nuntakna kha a mop tak ciangin ah tua guh le tang a nei lo, sisan a nei lo pen nuntakna kha a mop tak ciang, Adam a mop tak ciangin ah tua tungman in ah sisan hong nei in ah, guh le tang hong nei in ah, a sungah tui hong nei hi. Topa minthanna tang ta hen. Kha om ma in ah mihing sungah tui om lo hi. Sisan zong om lo hi. Ahi zongin Pasian in tua tungman pen hu a mop tak ciang, nuntakna kha a mop tak ciangin ah i pumpi tungah seh thum suah seh nih pen tui kici hi. Tua lo teng sisan ci hi. Sisan bang hun ah kipan hiam? Nu le pa omkhawm in ah mihing ding i suah tak ciang a taktakin guh le tang i neih man i kha om hi. Mihing sungah. Bang hang? Pasian Adam le Evi tungtawn ah a bawl pongsan mah zomsuak a, tua i sungah kha pen sisan tawh tui tawh hong khang hong khang in ah kha 10 i cin tak ciang kisuak a, nuntakna kha tawh kipan masa hi. Tua mah bangin ah Johan masa a lian 5 a neu 6, 7, 8na ah Topa Jesu pen si tawh, si bek tawh hong pai hi loin, tui bek tawh zong pai loin, si tawh zong pai a, tui tawh zong pai a, Kha Siangtho ama na thu teci pang in ah, tua khit tak ciangin bang ci? Kha tawh, tui tawh, si tawh hong pai hi ci ahi ve. Johan masa lian 5 a neu 8na, kha tawh, tui tawh, si tawh hong pai hi ci hi. Jesu singlamteh tungah si tak ciangin ah a kha hong apkhia masa hi, tatkhiatna ah. A nihna, a nak a kisut tak ciangin ah tui le sisan luangkhia ci a. Tuni-in ah tua tui si kha, kha tuisi tawh hong tatkhiat tak ciangin ah si phot, kivui phot lo in ah tua thu hong gen lo hi. Hong kivui in ah, lei sungah kivui in ah, ni thum khit tak ciangin ah hih tatkhiatna kha tuisite pen na hilh dan ding uh ci-in ah ni 40 sung hilh hi. Ka gen nopna bang hiam cih leh ute naute aw, singlamteh tungah tatkhiatna a kicingin a om hang a gen hun ding pen ni 40 sung vaikhakna gen a, Pentecost ni tak ciang Kha Siangtho hong tun tak ciangin ah tua hong tatkhiatna khempeuh nuntakna hong piang hi ci ka gen nuam hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tatkhiatna lungdamna thupucing i cih pen singlamteh tungah sisan bek tawh hong tan loin, tui bek tawh hong tan loin, si tawh, tui tawh, kha tawh hi a, Lai Siangtho kammal zang ni ci leng kha tawh, tui tawh, si tawh hong tan a, tua pen bang ni-in ah nuntakna hong piangsak hiam cih leh Pentecost ni, Kha Siangtho hong tun ni a kipan tua hong tatkhiatna pen thupucing, lungdamna thupucing suak hi. Topa minthanna tang ta hen. Ute naute aw, Jesu hong tatkhiatna sisan i up a leh, Jesu ka Pasian hi ci-a i san nop a leh, gupkhiatna i ngah nop a leh, Jesu keima mawhna in that hi. Jesu pen Pasian ci-a uplopna in that a, i mawhna in tua that a, amah i up a leh, kha tawh, tui tawh, si tawh hong paipa pen amah tawh sihkhopna, amah tawh kivuikhopna, thawhkikkhopna, Jesu min a kitui phum ding hi hang. Tua hileh Pasian piak khong Kha Siangtho ngah ding hi ci. Halleluiah. Hih pen Pasian thu ahi hi. Halleluiah. Singlamteh thu pen Pasian thu ahi hi. Jesu min tawh tuiphumna pen Pasian thu ahi hi. Tuiphumna maimai ci zong om kha ding hi. Pasian thu ahi hi. Kha Siangtho ngah kamtuam pauna pen Pasian thu ahi hi. Halleluiah. I vekin dingto ding hi hang ute naute. Sia Michael zong kithawi, kisap in a kithawi henla, nekkhawm pia dingin ah. Ka lungsim sungah Topa in hong bangci hopih hiam cih leh a lamdang mahmah. Hih ka sermon pen sermon tawpna ahi zenzen leh ka nuntakna sungah hih lungdamna thu gen lo a ka si ding ut lo ka hih manin ka usan tawpna ka gen ding ka lunggulh pen tua hi. Si ding cihna hi peuhmah lo mate. Kisi thei lua den ciang, accident kisi thei mate. I gu le tangteng bang ahi a hanah nong koihna mel kithei lopi. Ahi zong bang hiam ka gen nop zawk? Migilopa in ah Jesu kiangah a mawhna khempeuh pulakin Pasian in um ahih manin, Topa aw, na gam na tun ciang hong mangngilh kei, hong phawk in ci hi. Ute naute, i nuntakna President Trump a dingin lungkham kei in. COVID-19 a neite ding lungkham kei in. Zong lungnuam pah tuan kei in. I nuntakna a tawpna penpen hi zenzen leh i kiging takpi mah hiam? Vantung gam tung ni kiging takpi mah hiam cih pen tuni-in ah a kuamah i Topa'n hopih ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Jesu in kha, tui, si tawh hong tatkhiat ma-in pianthakna om lo hi, Lai Siangtho sungah. Praise and worship om ngei lo hi. Biakinn ah kikhop ci tawm mahmah hi ve, Israel mite bang maw. Kum khat ah mipi khat vei bek kikhawm uh ahi ve. Tua zong Jerusalem biakinnpi hi lai. Nazareth tate biakinnpi pai ngei lo, kikhop kul lo. A lunggulh vanvante bek thu ngen. Pentecost Kha Siangtho neite hun sungah i vekpi-a kikhop hong hi ta hi. I vekpi-a upna khat tawh din hun hi ta a, i vekpi-a kipumkhat a lungdamna thupucing tangko hun hi ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Siapipa Sia Michael halleluiah sagih vei tawh sam ding hi hang. Jesu min tawh. Halleluiah. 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 Tawpna. Halleluiah. Amen. Amen. A man hun na to hen la. A nuam na tu kik phot ni.